До депортации крымско-татарское село Корбек было одним из самых больших в Крыму. Сейчас его уроженцы разбросаны по всему полуострову. Но каждый год в конце сентября они бросают все свои дела и съезжаются в родное село на встречу односельчан. Здесь люди делятся воспоминаниями и знакомят друг друга со своими внуками и правнуками. Уроженцы Корбека запомнили его красивым и цветущим уголком, где все жили дружно и сплоченно. Pek yahşı adamlar, pek birlikler, pek qonuşırdıq. Evimiz ana, eki yılda bir kelip, kelip körüşip ketek, endi yıqıldı, evimiz yıqıldı. Biz altı qızdıq, eki dene qaldıq. Köyümiz pek güzel köy edi, pek dülberdi. Bizim qaçan aydadılar, körme, oturğan yerimizden çıqardılar, Udam töpesine, Dumpa töpesine. Biz şaştıq, vaqtı bala edik, epimiz maşer kibi ağladıq. Qanda ketecemiz, köyümizni qanda taşlap ketecemiz? Qartlar oquylar, qartanalarımız oquy. Analarımız ağlay, biz ağlayıq. Bizim birden maşna köterdiler, attılar, onen de bitti. Aberte eski evler vardı, çeşme vardı aberte. Kendim şaştım, hamız bilmeyim, tanıtmayım. Bu harmanlar eken. Bir de harman olsa, o yana kolhoz azbarı olacaq. O yana bir mektep olacaq, aberde bir mektep olacaq, eki mektep vardı. Bir mektepte oqudım men, ab mektepte. Ben mında yaşaydık, a berde orta maalleye. Evimiz a berde, yaqınçıq a berde. Şimdi tura mı? Tura, şimdi evimiz tura. Deñişti mi eviñiz? Yoq, naoborot bozuldı. Oturğan baqmay, bir şey yapmay. Doğğan yerim nasıl etem, qızım, begenmeyip, doğğan yerim. Aluştanıñ çetine bolnitsa alıp ketip doğğan edim men, mında köyde bolnitsa yoq edi daje o vaqıtlarda. Amma çarem olıp netmey, mına bugün yana ağlayım kelgenime, amma çarem yoq. Olar eñ birinciden cesür adamlar. Men şun arhivde çalışam ve başqa saytlardan baqam, bizim Körbekülden çıqqan vatandaşlarımız qahramanlıqların, olarnı oqusam, ne qadar o qadar o bir kitap, bir kitapqa kirilmeycek adlar, olarnıñ cenkte nasıl qahramanlıq yapqanları. Бывавшие в Корбеке путешественники отмечали веселый нрав и приветливость местного населения, а также его бережное отношение к родникам. Выходцы из Корбек говорят, что в селе было много воды, и в каждом квартале Мали был свой источник, как, например, этот Ашик Умер Асан Чешмесы. В настоящее время большинство из них заброшены и не действуют. Многие корбекцы после депортации пытались вернуться в родное село. Körbekler pek seveler özüniñ köyüni. Çoqsı, çoqsı mında aldılar uçastkalar, yaptılar evler. 300 qoranta Körbekülli men, men bilesem. Em çoqsı tırıştılar birinci yılları özüniñ ana-babasınıñ evini almağa, öyle soyları da bar. Körbeküllerni körmek isteseñ, Körbekke bar deyler. Энвер Джангиреев в 90-е годы не просто вернулся в Корбек, но и выкупил дом своих предков. 1990 senesi men keldim mında Qırımğa. Kelip baqsam, qartbam üy satılı. Laf ettim i keliştik 50 biñge o vaqıtta 90-ncı yılı 50 biñ kümüşke men onı satıp aldım. Anam doğğan üyüne ketirdim. Ana bugüngece o üyge yaşayım.